Sigaw mo dito, pili eh. PJ! Ayun yung baby turtle oh. Wala eh. Kung ano-ano na lang kinakain, oh. Tinapa yun. Ayun yung turtle snake. Turtle snake. Yun yung sinasabi ni Kuya, yung mahabang leeg. Lahat naman sila mahaba. Excuse me! Nicole! Ito siya! Yes, we can. Surveillance. Ano taguan? Huli. Huli, yes! Yes, huli! Yes! Huli na naman! Huli na, wa? Huli na! Pangutakin mo! Ako na lang batuin mo, ako na lang batuin mo. Wala, piso na! Huli na, pautangin mo ako. Wala na lang ako. Oh, grabe. Batuin nyo yun, yun. Pautang piso. Pautang. Bato mo, ah. Wait lang. Nakatakot yun ah. Uy, free ka pa utang naman oh. Nandun yung pera ko eh. Ano ba yan? Tumama naman. Saan natin lalagay? Bato natin dun. Wag, tama na. Piso na lang. Wala na. Bato Grabe. na lang, bato. Ano? Ano. Oo, yun. Ang haba nung ano. Sapo lang. Yung turtle snake, matayo mo. Dito lang yan, eh. Wala siya. Kasi daan-daan pa rin bababa yung piso nyo. Pwede... Oh. Galit ka ba dun? Ayan, ibato mo yung palayo. Ibato. Ibato ko yun. Ay, ba't nawala na si Jana? Ibato ko yun. Hey! Hey, are you mad at Grabe, me? ah. No. Wala bang kumandag tong turtle snake na to? Kung tayong dalawa game. Game, dali.